যখন je jaga atki jago ang salema bazaro salama PS be khopsak aro no ang kisa video khaituma no mangblibo nugui manano naini da mangblibo kisa tongo an khorangbo kisa tongo video to khaimaliya haipano tamu khain songmane video kisa tongo nai manano asongno hambai aboni yagulo tini horthanayo haino hai afro to ang yogoi phekya ani nogo phaiye boundary rok tangkhagoi sekagoi nok dagari oi manui rok joto lansankai sebai sokrugoi klangbai kha hingke ano manjakli yangai an nogo phaikya tofano o nogo kebo thunai kurui ang je tongman nok bai an nok haksal abo kisa wanjui rok bai sampai tongo datui phaiye tangkhak bai mani mari rok joto tongbaio yagulo ang phungo police no information khai police phaikya kok salaikya ani sumunga o jaga no chini takhok bisojit je Bwthar jangmani obhaiklai no Bwthar jakhana obhaikana ang tin thuisi nai hini tongmani ano mahaiklai lama ka suoi goda koto latha koto bai bunani tongnani naikha beleki kha khambo miawo 2023 ni chongmari ni miawo chin hasteo counting go hake ang press hisabai ani duty ang khai phaikha aro 45 tai 46 shuruma 45 komolpurni aro komolpuro counting ke komolpurni phirok tongphuru achom sano wak tongno Bwthar nai ma haike latha goda tuboi atkikha ano an logi o tekse tongo camera man manai bike bai phai tongmani jeng atki o yakanai sono emotional blackmail khaika video ro khayo latha goda haroi tongo tarpore ang kitau ise ni song mane koksta sadi Bwthar si pai din saw maira law chehra dekle maira law hi saw ga jaga ni kokhai chehra dekle maira law bolte mane tiprasa angai da ni sung ga jaga no tiprasa angai da chehra dekle maira law hi saw angai abo bo jaga thang soi ka akok angai tiprasa chehra angai ki office school samung humung khaichana ni amai ro lama tongla kha tiprasa rong hingkai abona ni kaisa sungmung jotono no ano Bwthar payanu ঠিক আছে কিন্তু তে বাদ বাকি তিপ্রাসা রকাই তাম খাইনাই